Хула ачине чӑвашла чӗвӗлтетме хӑнӑхтарма пулать. Ашшӗ-амӑшӗн тӑван чӗлхине ӑса хывма тӗпренчӗке ҫӑмӑлтарах та интереслӗрех пултӑр тесе вӗрентекенсем ҫӗнӗ меслет шухӑшласа кӑларнӑ. Унпа Мальвина Петрова корреспондент паллаштарать. Иккӗмӗш А тата Б класс вӗренекенӗсем эрнере икӗ хут шкула вӗренме мар, выляма килеҫҫӗ чӑваш чӗлхи урокне. Кунта вӗсене аффикс-суффикс шырама, йывӑр формулӑсене шӗкӗлчеме хушмаҫҫӗ. Тус-тантӑшпа хутшӑнма, тӑхтавра канса ҫитерейменнине урокра выляса пӗтерме ирӗк параҫҫӗ. Маттур. Эсӗ мӗн ятлӑ? Эпӗ Кирилл ятлӑ. Питӗ аван. Хавас. Эсӗ мӗн ятлӑ? Эпӗ Кирилл ятлӑ. Эсӗ Кирилл ятлӑ. Ай, маттур. Эсӗ мӗн ятлӑ? Эпӗ Матвей ятлӑ. Ага, салам, Матвей. Хисепсемпе паллаштарма хӑнана килнӗ упа-утаманпа пуплеме ҫӑмӑл. Ун та ача-пӑчапа выляс килет. 20 маттур эсӗ, 20 пӗре тӑмалла. 21, 22, 23. Ҫапла таса чӑвашла 45 минут калаҫма пултарать кашни ача. Ҫӑмӑллӑн, хаваслӑн та ирӗклӗн теҫҫӗ вӗрентекенсем. Шанасса шанатпӑр та, тӗрӗслетпӗр. Эс мӗн ятлӑ каласа пар-ха? Эпӗ Анастасия ятлӑ. Эс ӑҫта пурӑнатӑн? Эпӗ Шупашкарта пурӑнап. Санӑн аҫу-аннӳ мӗн ятлӑ? Манӑн анне ятлӑ Ирина, аҫу Дима. Сирӗн килте чӗрчунсем пур-и? Пирӗн килте чӗрчунсем пур. Мӗнле чӗрчунсем пур сирӗн? Пирӗн попугай пур. Попугай? Мӗн тӗслӗ вара вӑл? Симӗс. Пӗр чӗлхе пӗр ӑс, икӗ чӗлхе икӗ ӑс, виҫҫӗ пулсан каламасӑрах паллӑ. Ҫакна ӑнланакан кашни ача ашшӗ-амӑшӗ тӗпренчӗкӗ хальхи кун таппипе тан уттӑр тесе пултарнӑ таран ытларах чӗлхе пама тӑрӑшать. Патшалӑх чӗлхиллӗ наци республикисенче ҫакна тума чылай ансатрах, вӗренӗве тӗрӗс ҫулпа ярсан. Ҫакӑн пирки чӗлхеҫӗсем сахал мар пуҫ ватнӑ. 2016 ҫултанпа пӗтӗм республикӑсем шкулсене ыйтрӑмӑр ӗнтӗ, хӑш шкулсем хӑйсен ирӗкӗпе ҫак меслетпе ӗҫлеме тытӑнаҫҫӗ-ши тесе. Вара 2016 ҫулта пирӗн 13 вӗренӳ учрежденийӗ ҫак меслетпе ӗҫлеме тытӑнчӗ. Паянхи кун 33 учреждени, вӗсен шучӗ ӳссе пырать теетпӗр. Ют чӗлхе шкулӗн ертӳҫи Александр Блинов Калаха ярӑмӑн виҫҫӗмӗш кӑларӑмне хатӗрлет. Вӑл та пӗрремӗш, иккӗмӗш класс ачисем валли йӗркеленӗ кӗнеке тӗслӗхӗ ҫинчех никӗсленет. Мимика, жест сӗмпе усӑ куратпӑр. Тата театр, вырӑсла театральная педагогика пулать ӗнтӗ. Ҫав меслетпе те усӑ куратпӑр. Тӗслӗхрен халь хусканусене хускану туса кӑтартма пулать. Анчах та паллӑ ячӗсене те хускану урлӑ туса кӑтартма пултарать. Вот эпир мӗнле? Эпир ӗҫчен, эпир ырӑ, эпир илемлӗ, эпир вӑйлӑ, эпир пултаруллӑ, эпир хастар. Ҫав манӑн арсеналта кашни паллӑ ятне эпир ачасемпе хускану туса кӑтартатпӑр. Ҫавӑнпа та вӑл вӑйӑ урлӑ вӗренетпӗр. Ҫавӑнпа та ачасене ҫӑмӑл темелле. Ют пулса кайиччен тӑванлашни паха. Чӗлхерен пуян этемсем ҫӗршыва та юравлӑ, тӗнчере те чыслӑ, сумлӑ. Вӗсем пулсан Чӑваш Ен сӑн-сӑпатне ҫухатмӗ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.